Wih, kenapa, Sur? Muka lo seneng amat. Seneng mata lu, nggak tau orang lagi kesel apa. Ngapa sih, bro? Cerita dulu apa cerita, kawan? Cerita dulu. Emang ada apaan? Ono si Maman. Apa sih Maman? Ya kan? Gua sama sini lupa. Iya, lupa ya. Action. Dari mana lu, Sur? Seneng amat muka lu. Seneng mata lu, nggak tau orang lagi kesel apa. Ada apa sih, bro? Cerita dulu lah. Muka lu kusut amat. Ono si Maman, ada-ada baik pengennya, segala mau jadi artis lah segala. Gua ngomong nyambungnya kemana? Kayak gitu ya? Goblok. Like. Kata si Mansur lu pengen jadi artis. Ya baru ke sini gue beli 150.000. Ulang, ulang. Gratisnya dibawa, Man. Oh iya. Karena kan dia ngomong tis. Oh iya, gratis. Action. Ah, males ah gua. Apaan, Bang? Action. Ngayalin apaan sih, Man? Sampai meluk-meluk begitu? Ah, ganggu aja lu. Orang gua lagi ngayal jadi artis. Nih. Terus? Artis, Sur. Artis. Kenal artis gak lu? Eh iya, lu kan kagak punya TV ya? Buset, sialan amat lu, Sur. Eh, kok Sur, Man? Like. Buset, sadar lah, Man. Sampai cewek-cewek mau di cewek-cewek dipeluk ulang ya? Tolol. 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 Buset, sialan amat lu, Man. Kuping lu tuh korek biar nggak budek. Orang mau nanya apa, jawabnya apa? Eh, galaan mau jadi artis ya? Buset, kuping lu tuh korek. Ya. Dua, dua, action. Buset, makin parah budeknya. Sialan amat lu. Lu mah nongolnya di TV renyek no yang tayangan jam di ya gitu ya. Bang kau. Action. Misi bang, Ya, Bang. mau nanya gua. Nanya apa tuh? Lu kenal orang ini gak? Kenal, Bang, itu teman gua. Ada apa nih, Bang? Nah, pas banget nih. Nih orang ya? Klipnya turun. Like. Action. Kles, kles, kles. Woi, woi. Lu liat si Maman kagak? Kagak, dia barusan balik. Emang apa? Oh no, di pos ada yang nyariin dia penagih utang. Katanya dia belum lupa gua. Katanya dia belum bayar. Tuh, ya. Udah satu nih. Like. Action. Klis, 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 klis. Woi, Lu liat si Maman kagak? kagak, dia barusan balik. Emang apa? Oh no, di parkiran. Parkiran di pos. Mantap kan? Ya. Dua. Like. Action. Ya, kasih Bang. Ya, hati-hati ya, Bang. Woi, bang, mana si Maman? Kagak tahu dah, Bang. Wah, lu sekongkol lu ya? Lupa dia. Iya, lupa ya. Action. Ya, makasih ya, Bang. Lumayan. Kagak jalan. Pelan anjir. Like. Nah, lumayan. Sering-sering aja dah. Pergi dia. Lumayan nih duit. Woi, mau mana temen lu si Maman? Katanya lu mau lupa gua. Action. Ah, lumayan. Sering-sering aja Muklis pergi. Kan bisa cepet kaya gua. Woi, bang. Mana lu, gua tungguin di kon. Tolol. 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 And action. Ah, lumayan. Sering-sering aja Muklis pergi. Kan makin banyak duit gua. Woi, bang, mana temen lu si Maman? Gua tungguin di pos ronda kagak ada yang datang. Ngibulin gua lu ya? Hah? Terus apa lagi, Le? Ya, lupa dia. Action. Nah, sering-sering kayak Muklis pergi. Kan buat jadi nambah duit jajan gua. Bang, ya bang. Mana temen lu si Maman? Gue tungguin di pos kagak datang-datang. Terus kongko lu ya? Hah? Wih, Iya langsung. telat. Action. Ampun bang, ampun bang. Eh, ada apa nih? Ini Man, orang yang nyariin lu dari tadi. Oh jadi lu orang yang namanya Maman? Iya. Ulang-ulang si Laser sendiri. Lama ya. Action. Woi, ada apa nih? Ini Man, orang yang nyariin lu dari tadi. Oh jadi lu yang namanya Maman? Hah? Lah, lu nggak Bayar utang mau? lu. Bang, bang, udah bang. Lah, Udah, ngomongin Stres baik-baik lu ya? aja. Emang gua punya utang sama lu? Bayar utang lu. Udah belum? Itu ada dia lewat. Iya, Cil, nggak apa-apa. Lewatnya anak nyelonong mah bebas, mari mah. Action. Woi, ada apa nih nih? Ini Man, orang yang nyariin lu dari tadi. Oh ternyata lu yang namanya Maman, hah? Bayar utang lu. Ngapa lu, Bang? Bayar utang lu. Stres lu ya? Gua punya utang juga kagak sama lu. Bang, bang, udah bang. Ngomongin baik-baik aja. Udah. 1 2 action. Jadi gitu ceritanya. Jadi kapan lu mau bayar? Sialan si Muklis, gua dijadiin pinjol. Udah lu Masih ada dia. Iprul action. Jadi gitu ceritanya. Kapan lu mau bayar? Sialan si Muklis, foto gua dijadiin pinjol. Jadi kapan lu mau bayar? Tonjok lu.